Tutu chun Bongkolong kalhung uve. Staff tour che ding kahiuvin, lamkai pu asat in a. Chairman pa toh, Vice Chairman pa, kei. Hi in puri mo a ineh sah got uvin. Lamkai ho hin iti abol hai bung len kiphapoh mong mong kha hen ati ji a. Khat, pu chu sot a i het u tan. Nangho jong boina tamtah nei a. Mongsa, houbung secretary pu, taona eiman peh diu ahi. Houbung mi ho jong na kinep diu ahi. Ka ni hon. Hai. Ka ni hon ho. Ka hon hi. Lal. Ka va jeng hi. Puri hi nang sem ha. He. Chu lo le, in ho i, in ho sa be sa. Sei le. Nom na sa va la, nin ho nom ji te ga ti le. Ti chung ya ji tang o, i pi seo mi ama khon ne ma. Asai, nisa dul jeng ave vin. Cha, paratha. Kane cha juvin. KCK chairman pa ina. Tua hi ka kipat doh kit diu tan. Dukan te baki saki. Tera bo. La hi thi dukan in he. Thi dukan. Thi dukan in. Thi. Bal na. Salam bol. Ma hi thi. Nungah fel nu avel in ka ga mu kit uvin. Puri ei neh sah uvin free a. Kipa um e. Nom nom ahi na khosung. Tuilung lo a. Na dam se o na. Kong kile tin leo kimuto nau te. Father le sa nung langa le chigari a kiche diu hin. Dam hon na. Nge, ka dam e. Lai hong sa pat te hi na. Lai hong sa hong pat de hi. Oh. Ka chu lai to su ta lo du hai le. Pu Thang be sin to piu na ngin. Na, ta. Ka he ol ta mi li ka che diu he. Songo Christian Church lhun teng leo. Kimuto tau te le. Tu hin Songo 22 ha, 21 ha. Tung vin. Ama hi ka pi ahin, Malik nu ahi. Hiche lai Songo hi. Ama vetsuina noiya ama ahi. Oh, dam, ana dam nalai ji. Ana hoi nalai ji ahi. Hiche hi guest house ahi, no me. Mina sapu, sapa Malik na. Apano. Apano lampi a kahin ma no, a no ahi jeng. Achung langa to te anin mu lou chu. Va do di se ni, kikhup le di. Hom hi lin je ma hon na. Apano. Thai do ta khat. Apano khat jama laiya, o, o. Hei, Songo. Tower khat a um hi nom e. Hausapi in nom val jeng. Guest house. Khosung, lengsung hing set jeng e. Chi Songo. Khosung hin. La sao ta khu school tower. Hin vetsah u hen. Tuna hi, tuni lha lai kageh diu Monday nilhah. 31 nilhah a hilai kakimanchah diu jing le. Gopi bunga kakimanchah diu e. Ban ban na veu tele, ai jong le. Hey, nilhah lang ahitan. Kaga kisil uvin. Hiche lai chunga hi gari kitol ji hi, guys. Nasa hi vevin. Langa kona khosung uva kona kihunga, la kigal kai a. Lai gari kikoi na, kisila kisil langa. Langa kisila kachiuvin. Tui hah lai ta hi. A vadung min hi ipi ham. Ipi kibol na hitam kihepon kaga vevin. Oh. Loppu teng le avu uva season kichai teng hon jiu le kilom e na. Bu ko nong don lo bu. Hoiya ma. Ai ai ka kisil diu e. Langa dil ho pa khu. Subir hin. A dil khu ve leu chun. Eid Mubarak ho ahi. Chi tuilung vadung atiu hin, tuilung tamam tamlou ham jong in vet diu hi. Vadung hi anomin, picnic manna dingin anomin ahi. Ifale bi sundor ase ha. Lai ka kisil diu hi. Chete, chete. Pama jong ji lhin lang, tuilung jong hana lin, tui jong hana lai ve vine. Songngo vadunga kisil ding kahi ve, kasam jong kakivo man lou. Golang pamilun ase do. Songngo KCK akila pukise de. Isam jong kikivo man lou hi guys, ve jeng uvin he. Gamkai staff tour a kache uvin. Nom chom chom a vadunga hi kakisil lou hi. Akisan up jeng a kaden, kamit jong chu. Kasam jong chu kir jeng e. Kasam jong kir in vadung jong anom e. Sat post koribi ta. Duita hat uthabi ta. Ye! Nasa. Akisil hon de he. Dap di ba ha, khatvei. Sa tuilung um a hung ve ti mu khatvei. Tuilung vadung ati ve. Ha? Nge o. Palu tuilung tamai. Tuilung tamam. Tuilung tamai. Janteng gol da kei di. Hajara dibo dei. Pan start koro. Ka kisil lu neng ka te keu saya kisil hi. Kipuar thei lou ba. Bathroom a kisil sir le. Bathroom a kisil thei lou hin. Bathroom te kuri thai na na. Hile bi itia jaga te na. Song ho hoi thei na. Sawmill. Ei, sawmill, pathor mill, I mean. Yes. Chairman pu jong, pama chin hung lhungin. Pama hi koima chi khalou mai thei. Tulha hi. Houin kakai diu, kajan ge diu. Next le, Gopibung ni. Gopibung a kimanchah kit diu. Next le, also ki, next le, Khelma kache diu hin. Akho kache nau hi video kahin bol peh dia. Nana ve ji diu. Koi tabang, ka video ve a thip chena, pao po lou ho, hung pao po ji vin la. Like, share, comment jo zarurat hai, ha. Karte raho, dekhte raho. Hello, hello, good morning, nabonchauvin. Jan hin Songngo Christian Church kho a kageh un. Adap lheh jeng e. Adap dan hi langa lamkai teni, Vice Chairman pu le Chairman pu ve jeng un. Mei iti lhuna nom tah a oi un hin. Akoma bel khu asunga khu. Mara mari ase. Adap chu proof ahi jeng e ve vin. Kei jong hi pon kakisil a namlha a katou he. Dap dan dan. Ei, namlha a kona. Khulang. dap me, nisa la soh tapon. Tuni hi jing an kineh chai teng le organic murgi na. Gopi bung ka kal doh diu he. Adap me. Weather bal nai. Phata lou vele. Tagi nau. Tum na mo, tum mo ni na jane kya. Guys, local chicken. Hepu hi jingkah an neh kona keiho toh kimuto dinga hung ahin, ama hi kum 90 val ahi taje. Kho ja thei talou. Kihou le de sot sot na kihou ji hin. Ana ja van lheh jenge. Hatna la je. Khosunga hi tehse ho, pate lim, pate mel ha tama le khosung jong hi, li le gao einan teu hin, songnou te jong damtheina anei diu tahsan aume. Masanga chu hoiya nana um ham? Chalkot dunga, Chalkot kati a Thibunga. A Thibunga kona koma naote uma amau kabel. Masang momo a chu, che masanga chu sugi na ka um. Old na new. Cha lhanga sugi na. Oh, athah pa. Laigopi bung koma. Sugi kisah laiya jong chu ka um. Atuni macha kipang thei jong le. Acha Gopi bung ha cha sugi amaho khal jang kisah jing un tin. Jong khu chule lhang langa sugi jong. Khaljang akisah u chu boi ham? Hang. Khaljang akisah u chu nathi ma ham? Khaljang kisah u le sa pakhat hung in tin. Khaljang chu in keu gama cheng ahin. Iti jong le hithei lou de hi. Sugi na kisah che diu. Sugi na kisah uva. Ahile second gang bura vang na po thei u ahi, ati. Ti phat na chu ta Khaljang kisah na pau. Satsei pa khu toh ka kihou hana. Ka kihou to to han phat na amahon ol apo diu. Cha lhanga hon niu apo diu. Chi hi Gopi bung. Gopi bung hi. Jesu ngo hi. Sin lang Kanggui le lhang langa khu cheng u ahi a. Ka lhoh lhah na che a, ka chen sah na. Ti jou phat na Gopi bung khu. Gopi bung pa Thangkhosi chu agam ana nga in ta ka chen sah kit na. Hita chan na kibol ahi a. Ata imacha i kihet thei um tang ham lou. Ima khat kan doh da. Lhagao lama hi na kihet chen hitam? Amin eiho jong le. Ahusa ja jong le acheng kihe thei talou. Ahi ta hi kium jeng ahi o. Iba kilo da hai. Akoi koi a nei ngaidam hat diu ma jeng. Nikhat le kei jong ma banga hi kahung te di hin. Mipi hon guys ga gel teng nikhat le. Hichan gei ho pha diu. Na kum tampi na hin hi na nu sei na ngai hinte. Oh. Ha. Kum tampi na hin hi na. Nu thu pa thu na ngai hinte. Ka thei ta he. Jingkah chu na loi ho khan hung a. Chalkon a Khuppao chapa kahi chu ata. A Khuppao jong i neo gol hi a kihe ta lou. Ama chu na. Gamkai chairman pu hi chu. Ama letna a chu ka hung ui chu a. Pe di dang donsah di jong umlou, Frooti ni ka ga chepsah uva, kainai ka ga pe u hin, kipah lheh in. Tehse, kum tam ho kipana hi imacha dang hilou na. Neh thei neo neo ga ne, ahilou le tui ga ne hi di dan he. Tu jingkah i hung va le le nge, ata. Ken tol mei ka kitia ti chan chu ka oi. Father kum 90 ka he ti ta. 93. I mean, wow. Ei chu peu la kine a. A ti ti mai mai ki ya in la kibol thei lou. Lhagao lama hi ichan na pha am he pu? Na ja thei am? Hang. Lhagao lama hi na. Na kihet chet hitam? Lungmonna na nei hitam o? A lungmonna vang he. Ka he thei ta he. Tuina na lut na am? Tuina na lut na am? Koi khut na na lut ham? Koi hi di ba ta. Upa masa ho chu hi di ja. Hi. Pastor Letkhosei ham? Amin ho jong ka he gam ta he. Kum 30, kum 93, 93 years dam ahi chu. Pastor masa ho chu ka na lut ti la chu. Ka te. KBA nikho lai ham? KCC. Oh. KBA ti ho chu ana kihe lou chu. KCC ti va kilut na. Aya, upa masa ho chu Pu Chilu a chu, o. Pu Chilu a. Houin kai jeng jong. Ni nga ni le nupi te kai de hin, ni gup ni le nunga gollhang de hin, ni thum ni le map ni hi mipi a he ei ti va. Hita chu ei kaipi jiu chu la. Pha chu, pha chu. Na thahat lai ja na. Na Bible chang ngainom pen khat hin sei temo. Ai, a Bible i mathem he la kihi lou a, a lekha he la kihi lou a. Amin a kam va sei, ta cha na kimangcha mai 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 jeng. Tulai pa va na. Tulai pa va na. Na pengthah hitam? A pengthah vang hi, chule nei te jong, ai pi va la jong ka pengthah da. A phat cha ka lung jo kom kom la houin ka kai le hi. A houin a che a, mi thusei la kija lou a. A mi thusei le kihe lou a. I het kham kham a taona ga kiman a. Kihung doh kit ji ta. Eiho hi na. Eiho tahsan chate hi. Na. I thi teng u le. Van gam a che dinga i kigot diu chu na. Na kigot nam nang? Ai, pi val a ka kigot val ta. Ai, che hong kisei che. Kikoi ta. Tahsan chate dinga hi na he pu. I thi jou teng leu. Nomtah a van khopi a i choldo diu pa joh chu ha gel u te o. Lunggel jong lhasam tan tin, kum tampi jong che ta, nisa lhum di kon lang nahiu hita a na. Kichehna khat vang ana nei jo o he pu. Ole na nop mang mang lou ham. Adang dang a kimang chang thei hi jong le hen. I ba kilo da hai. Map ni be le. Hata ye i chan de vang ka kiti hana. A chan chu bo chu ka sei thei han. Dummom, beri ho na bol am? Ha. Dummom, beri na bol am chu ho chu? Dummom hi ka bol a, beri vang ka chep kha ha chu. Dummom hi ka kam than de du kom nong le ka mum jap jap ma. Ka pi in iti kum a na dalha hitam? Ha? Ka pi in na, iti kum a na dalha hitam? Ole dam nalai jam? Um a chu. He ka chu. Um nalai na chu. Kum ijat hita de ama jong chu. Um a, a tou mun a khu ipi a bol ji ham. Ipi bol. Tu a chun thing jing tan in. He, tan tan a ngai he, ka ti pe le. Te nungang thing tan a, a dam mun dan, a dam mun dan. Ta ka ni hana, ka um hana, a chat thei a sang la ki um lou. Ka pi chepsah ta chi hi o. Khat nangin na chep hi ja, khat hi ka pi chepsah in lang. He. Ho lamkai hon na hin thot he. Ti ta o. Pi di jong um lou na. He. A jou langa hung pa chu ka tupa ta. Ka het chu. Ka tupa neo pen ta. Na kilo hon e. A lien pa chu a Thibung a khu sikul kai a. A naonu chu Dimapur a ani koma um a. Ani koma sikul kai a. Guys, phatikei chan ga gel leu chun, nang jong nikhat le ama banga hi. Tu dinga chu mata hung a chu nupi khat. Chu ka monu chu. Ka he chu. Nikhat le nang vo jong kikhel ding hiti ahi, na damna le. Pathen phattheiboh chang e, ahing so ne. Thului jong tampi hen. Bu ne do la jo hin ten o. Doh ding sei ding tampi um jong le chana chu i ngah diu tante. Bye bye ga bol u. Langa kho ho nu ham. Langa kho. He pu. Bye bye hin bol u. Bye bye ga bol u. Na dam seh seh vo ga ti ta. Ana dam seh vo ga ti o. Songngo Christian Church a konin kahung kimangcha uvin kahung doh uvin, lampi lou vat pat hijeh in nang akai jin agot tan. Ol tah a kahung doh uvin, gopi bunga kimanchah diu hin. Songngo a kimanchahna ho, kihoulimna ho ve jouse, nalunggel comment down below, okay? Let's end for today. Bye bye.